Sam 139. Pathian in bangkim a thei a, koipeuh ah a om. Toupa aw, nang ngintel takin non ensuak a, non thei ta hi. Nang ka tut leh ka din na thei naknak a, ka ngaihtuahna tuh gamlapi akipanin leng na thei thei hi. Ka pai leh ka lup non entel zel a, ka omdan tengteng na thei vek hi. Ngaiin, Toupa aw, nang na theih siang vek louh ka lei ah thu himhim a om kei hi. Nang ka nunglam leh ka malam ah non um suak a, ka tungah na khut na koih lai hi. Huchitel a theihna kei dingin a lamdang lua a, a sangtel a ka pha zou kei hi. Na kha kiang akipanin koi ah ka pai dia? Na ma akipan koi ah ka taimang dia? Van ah kahtou ning chi leng, huai ah lah na om ngal a. Sheol ah lupna bawl ning chi leng, ngaiin, huai ah leng na om zel ngal a. Zing kha zakin tuipi tawp pek ah va om ning chi leng, huai ah leng na khutin non pi ding a, na khut taklamin hon len ding ahi ngal a. Pel louin mialin hon khuh zou vek ding a, ka kim a vak tuh zan ahi ding chi dek leng leng, mialin leng nang lakah bangmah a liah kei a, zan lah sun bangin a vak zaw ahi. Nang dingin mial leh vak a kibang sapsap hi. Nangmah ngeiin ka lungsim na nei a, ka nu gil sungah non phan khawm hi. Na kiangah kipahthu kon hilh ding a, lauhuai tak leh lamdang pi a bawl ka hih ziakin. Na thilhihte lah lamdang tak ahi a, huai tuh ka hinna in a theitel mahmah hi. A guk a bawl a ka om a, leimun nuainung pen a kilawm tak a bawl a ka om laiin, ka guh ka tang nang lakah selin a om kei hi. Ka lim kibawl kim nailou tuh na mitin a mu a, na laibu ah ka hiangte tengteng gelh vek ahi. A nisim a bawlin a om zel a, khat leng a om nailouh laiin. Pathian aw, na ngaihtuahnate kei a dingin manpha hi na tel e, a gawmkhawmna thupi hi na tel e. Sim dek mahleng a tamdan tuh piaunel sangin a tam zaw ding. Ka khanlawh a leh na kiangah ka om nilouhna